Ay, okay lang po. Okay lang po. Mag-gloves na. Tigas na? Sige. Open mo naman malaki yung legs mo. Open naman malaki yung legs. Huwag mo ititigas yung mga legs mo kasi yan, kailangan sa maluwag yung dadaanan ni Dinky. Yan na. Sige, 1, 2, 3. Push. Ang galing, Jessa. Ang galing mo umire. Very good. Sige, diretso mo. Walang pala. Diretso. Follow up. 1, 2, 3. Push. Galing. Walang pala, Jesseline. Sige, isa pa. 1, 2, 3. Parang tatay mo, concentrate. Sige, 1, 2, 3. Push. Very good. Ang galing mo dyan sa diretso. Sige, diretso. Pwede mo iangat ulo. Tingin pinal. Tingin ka rito pag tumitigas. Ha? Tapos, hindi kayo i-repeat sa leeg, sa puwet. Okay, concentrate. Exhale. Oh, dito na eh. Lumalabas na yung bunbunan. Yan na. Okay, vuelo. Push! Open. Yan na. Push! Huwag mo bitawan. Huwag mo bitawan. Ay, Janice. Jesseline. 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 Teka lang. Sapin yan. Sapin Sa yan. pain. Push. Okay, okay. Push Okay. mo. Tama Tapos na. na. Tama na. Tama na. Tapos na. Okay na. Okay na, ako na bahala. Open mo yung legs mo, Jesseline. Laki. Ayo. Baby boy! Thank you. Okay. Sige. Thank you. Congrats! Lord, thank you. Ay, sinong for you? Malaki siya. Thank you po, Lord. Lord, thank you. Lord, thank you. Ang balat. Kasama. Lord, thank you, Lord. Lord, thank you. Lord, thank you. Oh my God. Thank Ayan, you. congrats! Thank you po. Thank you, Lord. Grabe yung hilig na tulog niya nung palabas na. Thank you, Lord. Thank you, Lord.